Alors pour cette édition du Printemps des Poètes 2022, j'ai tenu à rendre hommage à Victor Ségalen, quand même étant dans la vie qu'il a vu naître. Donc Victor Ségalen est né le 14 janvier 1878 au 17 rue Massillon, dans le quartier de Saint-Martin, à Brest. Et il est mort le 21 mai 1919 à Huelgoat. Et il était un médecin de marine, romancier, poète, ethnographe, sinologue et archéologue français. Alors il faut savoir qu'il est parti en Polynésie notamment et en Chine pour faire des études archéologiques. Et dans un des textes que j'ai sélectionnés, il parle des Han, qui sont en fait un peuple de Chine, et voilà, pour lequel il a fait des études, et il a poussé vraiment la découverte de ce peuple-là plus loin que n'importe qui en fait. Donc il a fait des découvertes qui sont vraiment très, très importantes à ce niveau-là. Donc j'ai sélectionné 4 textes de Victor Ségalen où il parle de l'éphémère. Alors le premier, c'est Moment. Ce que je sais d'aujourd'hui, en hâte je la pose à ta surface. Pierre plane, étendue visible et présente. Ce que je sens, comme aux entrailles l'étreinte de la chute, je l'étale sur ta peau. Robe de soie fraîche et mouillée. Sans autre pli que la moire de tes veines. Sans recul, hors l'écart de mes yeux pour bien te lire. Sans profondeur, hormis l'incuse nécessaire à tes creux. Qu'ainsi, rejeté de moi, ceci que je sais d'aujourd'hui, si franc, si fécond et si clair, me toise et m'épaule à jamais sans défaillance. J'en perdrai la valeur enfouie et le secret, mais ô toi, tu radiras, mémoire solide, dur moment pétrifié, gardienne haute de ceci. Quoi donc était-ce? Déjà délité, décomposé, déjà bu. Cela fermente sourdement déjà dans mes limons insondables. Aux 10 000 années, ces barbares, écartant le bois et la brique et la terre, bâtissent dans le roc afin de bâtir éternel. Y vénèrent des tombeaux dont la gloire est d'exister encore. Des ponts renommés d'être vieux et des temples de pierre trop durs dont pas une assise ne joue. Ils vantent que leur ciment durcit avec les soleils. Les lunes meurent en polissant leurs dalles. Rien ne disjoint la durée dont ils s'affublent, ces ignorants, ces barbares. Fous, fils de Han, dont la sagesse atteint 10 000 années et 10 000 et 10 milliers d'années, gardez-vous de cette méprise. Rien d'immobile n'échappe aux dents affamées des âges. La durée n'est point le sort du solide. L'immuable n'habite pas vos murs, mais en vous, homme lent, homme continuel. Si le temps ne s'attaque à l'œuvre, c'est l'ouvrier qu'il mord. Qu'on le rassasie, ces troncs pleins de sève, ces couleurs vivantes, ces ors que la pluie lave et que le soleil éteint. Fondez sur le sable, mouillez copieusement votre argile, montez les bois pour le sacrifice. Bientôt le sable cédera, l'argile gonflera, le double toit criblera le sol de ses écailles. Toute l'offrande est agréée. Or, si vous devez subir la pierre insolente et le bronze orgueilleux, que la pierre et que le bronze subissent les contours du bois périssable et simulent son effort caduc. Point de révolte, honorons les âges dans leurs chutes successives et le temps dans sa voracité. Et pour le dernier, ce sera Extase. Suis-je ici vraiment? Suis-je parvenu si haut? Paix grande et naïve et splendeur avant-dernière, touchant au chaos où le ciel qui plus n'espère se referme et bat comme une ronde paupière. Comme le noyer affleurant l'autre surface, mon front nouveau-né vogue sur les horizons. Je pénètre et vois, je participe aux raisons. Je tiens l'empyrée et je le ciel pour maison. Je jouis à plein bord de tous mes esprits. J'irrite mes sens élargis au-delà des sens, plus vite que l'esprit, que l'air. Je me répands sans limite, j'étends les deux bras, je touche d'au bout du temps. Et ah oui, non, il y a un petit dernier qui s'appelle Conseil aux bons voyageurs. Ville au bout de la route et route prolongeant la ville. Ne choisis donc pas l'une ou l'autre, mais l'une et l'autre bien alternées. Montagne encerclant ton regard, le rabat
et le contient que la plaine ronde libère. Aime à sauter roche et marche, mais caresse les dalles où le pied pose bien à plat. Repose-toi du son dans le silence, et du silence daigne revenir au son. Seul si tu peux, si tu sais être seul, déverse-toi parfois jusqu'à la foule. Garde bien délire un asile, ne crois pas à la vertu d'une vertu durable. Romps-la de quelques fortes épices qui brûlent et mordent et donnent un goût même à la fadeur. Ainsi, sans arrêt ni faux pas, sans l'école et sans étable, sans mérite ni peine, tu parviendras, non point, ami, au marais des joies immortelles, mais au remous plein d'ivresse du grand fleuve diversité. Bravo! Alors, un appel à texte avait été lancé par le biais de la page Facebook Conte Poétique pour l'événement du Printemps des Poètes 2022 et notamment un appel à texte sur un réseau social d'auteurs qui s'appelle Scribay, donc C-R-I-B-A-Y. Et du coup, là, je vais lire un texte de Jean-Michel Palacios qui s'appelle « Le printemps revient ». Le printemps revient, espoir et confiance. Levé aux aurores, les yeux encore collés, midi veut rentrer. Tel un automate, cerné de nombreux miaou, croquettes et caresses. La bête repue, je grille quelques tartines et lance un café. Nouveau gris lundi et contrainte sanitaire, à quand le bonheur? À l'insert chantant, le chat en boule ronronne et je me rendors. La trêve à l'année, tout un monde partagé, j'ai rêvé sans doute. Demain, en janvier, des flocons ou giboulées, nature en mariée. Espoir et confiance, un avenir apaisé, mes vœux envoyés. De Gabriel Ange sur l'éphémère. C'était hier il y a tellement longtemps, temps éphémère, fuite vers l'avant. C'était hier de ce temps qui nous ment et voudrait nous faire croire que nous sommes vivants. C'était hier ce matin, ce midi et cet après-midi qui nous mène à la nuit. C'était hier, maintenant c'est fini. À l'échelle du temps, nous n'avons pas de vie. C'était hier et le temps s'est enfui, emportant avec lui le jour de notre vie. Car à l'échelle du temps, nous sommes éphémères, juste le temps de dire « c'était hier ». Ce sera demain. Sur la fleur d'un mur, une pierre épanouie, poussée durant la nuit, c'est une valeur sûre. Ici, le temps s'inverse. Nous allons vers la vie, l'éternelle jeunesse, l'éphémère infini. C'est aujourd'hui. Aujourd'hui, éternel, qui revient tous les jours. Aujourd'hui, le rebelle qui se nourrit d'amour. On dit, il sera hier, ou bien, il était demain. Aujourd'hui est plus fier et ne change rien. Aujourd'hui, éphémère, que l'on croit un temps court. Aujourd'hui, je préfère, rime avec toujours. Merci, chers spectateurs. Merci d'être venus si nombreux. Sous la structure hétéroclite du dôme sacré du temps, lieu mythique du noble art de pugilat haineux pour une dernière bataille vieille de plus de 10 000 ans. Ce soir, mes amis, vous tremblerez face à l'incertitude. Vous pleurerez vos âmes abandonnées à l'habitude, de ne savoir choisir entre l'instant présent ou la perpétuité, condamnée à ne vivre dans l'avenir que pour ces images du passé. Alors levez-vous, tapez des pieds, faites du bruit, acclamez nos deux championnes sur ce ring réunies, qui, dans un affrontement aux frontières du vertigineux, laisseront l'espace d'un temps vos espoirs délictueux choisir entre la jouissance d'un moment et l'immensité. Dans le coin droit, culotte blanche et gants rouges, invaincu en autant de combats contre la mort. Sa morsure au venin attirant ne dissout vos pores. Laisse votre peau lisse et à jamais un corps qui bouge. J'ai nommé Éternité. À ma gauche, culotte bleue et gants blancs, challenger, vainqueur de ses derniers matchs par KO. Nullement rassasiée, elle se battra sans dire un mot, sûre de l'attirance de son moment unique
elle vous laisse sur le flanc. Prenez garde, son bras se détend à la fulgurance d'une vipère. Encouragez, éphémère. Ring, ring, ding, ding. Toutes les deux se lèvent dans l'assemblée. Plus un murmure. Moi aussi, je chuchote et me réfugie derrière mon armure. Dans mes yeux au premier rang, je ne voudrais recevoir une goutte de temps, sueur indélébile m'empêchant de voir, les pics rix à la fin de laquelle je choisirai mon désespoir. Va-t-on assister, mes amis, à un premier round d'observation, ou au contraire à un déluge minuté m'amenant que punition? Mais alors que je parle, que je brûle mon âge, c'est elle la première qui dans un assaut chorégraphié s'élance, longue vie à éphémère. De sa force, elle cogne contre le passé, bouscule l'avenir, animée d'une fougue, d'une furie que rien ne semble retenir, pousse dans les cordes une adversaire prête à défaillir. Mais déjà, éternité se ressaisit. D'un pas de côté, elle esquive. C'est elle maintenant qui déploie sa charge sous les qui-vive. De ses longs bras, elle cisèle, maltraite, fend le présent. Sa rage est belle à voir, inaccessible aux méfaits du temps. Un pas de plus, encore une seconde pour finir son œuvre. Mais une main la saisit, elle trébuche et emporte son leurre. Au sol, presque enlacées, les actrices se font face. Des deux ennemies, au final, une seule laissera sa trace. Laquelle, entre éternité et éphémère, est prête au martyre? Mon ami, lève ton pouce, c'est maintenant à toi de choisir. Il est beau. C'est un texte magnifique de Mark Walk. Qui dit éphémère, dit brièveté de la vie. Qui dit brièveté de la vie, dit jeunesse assassinée. Voici donc, qui a tué Marion Fraisse? Qui a tué Marion Fraisse? Qui est responsable de sa grave détresse? Nous n'y sommes pour rien, disaient les enseignants. Nous ne sommes pas formés face au harcèlement. Bien sûr, nous aurions pu peut-être éviter le pire, si nous avions pu savoir à temps qui punir. Mais les parents des tourmenteurs se seraient plaints. On ne nous laisse plus d'autorité sur rien. Nous avons assez de mal avec nos copies et nos pelotons de boutonneux abrutis. Qui a tué Marion Fraisse? Qui est responsable de sa grave détresse? Nous n'y sommes pour rien, disent ses camarades. Nous n'aurons jamais cru à une fin si crade. Nous n'avions pas spécialement une dent contre elle, mais quand il y a un mal dominant qui harcèle, les autres suivent le mouvement, c'est spontané. Personne ne veut se retrouver écarté. Et puis nos parents ne nous disent jamais rien. Pour eux, les réseaux sociaux, c'est que du martien. Qui a tué Marion Fraisse? Qui est responsable de sa grave détresse? Nous n'y sommes pour rien, disaient les parents d'élèves. Nous travaillons dur toute la journée sans trêve. Et le soir épuisé, nous n'avons pas l'allant pour faire la leçon à nos si chers enfants. On ne dit pas ce qui à l'école se passe. Et avec Internet, l'autorité trépasse. De toute façon, il faut vivre avec son temps. On n'est plus à l'époque du papa adjudant. Qui a tué Marion Fraisse? Qui est responsable de sa grave détresse? Je ne suis pour rien, nous clame le CPE. Il y a tant d'élèves qu'il me faudrait 100 yeux pour repérer la souffrance de chacun d'eux. Si on ne m'informe de rien, qu'est-ce que j'y peux? Je vais pas mettre un flic dans chaque classe. Je dois aussi m'occuper de la paperasse. Si elle est si mal, elle aurait pu le dire. Tenu au courant, j'aurais pu intervenir. Qui a tué Marion Fraisse? Qui est responsable de sa grave détresse? Nous n'y sommes pour rien, disaient les surveillants. Nous ne pouvons pas être là tout le temps, car nous faisons les pions pour payer nos études. Nous n'avons pas le temps pour toutes les turpitudes. De surcroît, les gamins savent pertinemment que nous avons le même âge qu'eux, quasiment. Bien sûr, c'est triste pour papa et maman Fraisse, mais nous n'avons pas pour autant joué les SS. Qui a tué Marion Fraisse? Qui est responsable de sa grave détresse? Hein, qui? Bravo. Et un poème de Slamity Jane qui s'appelle Enfant du vent. Ici-bas, où le vent balaye nos rêves, les voiles se lèvent à l'horizon. Quand l'orage gronde aux 4 saisons, au port s'ancrent les illusoires trêves. Ici-bas, d'où s'envolent nos espoirs, nous naviguons de débâcle on attache. L'évasion nous rappelle à elle sans relâche, voix claire sonnant l'heure du départ. Enfants du vent, au gré des moissons l'on se parsème, nous récoltons ce que l'on sème, que l'on se haïsse ou que l'on s'aime, déjà nous ne sommes plus les mêmes. Ici-bas, où nous sommes juste de passage, nos liens s'échouent dans les rouages du temps. La houle existentielle nous rend inconstants, tentant l'impossible avant le dernier voyage.
Ici-bas où nous cherchons tous une place, nos âmes dérivent en bateau ivre. Un mal de mer dont rien ne nous délivre, nous nous fondons et noyons dans la masse. Enfants du vent, au gré des moissons l'on se parsème, nous récoltons ce que l'on sème, que l'on se haïsse ou que l'on s'aime, toujours en quête de nous-mêmes. Ici-bas nous savons ce que l'on donne, mais jamais vraiment ce que l'on reçoit. Égarés sur la grande route du soi, écoutons toutes ces voix qui résonnent. Ici-bas nos regards sont pour les étoiles, parce qu'ici l'espoir fait vivre. Leur sillage je vous invite à suivre, afin que leurs secrets se dévoilent. Enfants du vent se jouant de l'éphémère, s'évadant au souffle de leurs 5 sens, pour toucher à la raison de leur existence, se libérer enfin de tous ces mystères. Enfants du vent, au gré des moissons nous nous aimons, plus l'on se hait, moins nous nous semons, emportés par le courant des saisons, apprenons à leur fil les bonnes leçons. Filles et fils à l'incertaine destinée, l'essentiel est de garder le cap, car le cycle n'a pas fini de tourner, de tourner, de tourner. Merci. Donc nos amours. Rien de plus éphémère que l'amour. On danse, collé, 3 petits tours et voilà déjà c'est fini. On s'en va loin des cris. Rien de plus éphémère que l'amour. Tu gémis, c'est pour toujours. Et voilà, j'ai joui. Ne m'en veux pas, j'aime la vie. Rien de plus éphémère que l'amour. Ça ne peut pas durer plus d'un jour. C'est une illusion, une folie. Ne me regarde pas comme une furie. Rien de plus éphémère que l'amour. Il y a trop de belles de jour. Mon cœur ne sera pas pris. Ne regrette pas de m'avoir souri. Rien de plus éphémère que l'amour. La vie, la mort, c'est trop lourd. L'amour n'est pas une tyrannie. Aimer beaucoup reste affranchi. Le secret d'une belle vie, un sourire, mamie. Anne-Cécile B, le temps d'une caresse. Un regard croisé par inadvertance, des paroles échangées, attirance. Bientôt s'allume, envie de romance, le désir assouvi, mu en jouissance. Dans l'ombre, les serments se prononcent, douce promesse de longues romances. Les corps emmêlés, charnelle passion, de l'amour à séduisante illusion. L'embrasement de la chair effleurée prend le pas sur l'esprit embrumé. Néanmoins, réalité émancipe, bien vite, plaisant mirage dissipe. Donc c'est de Fred Larset. Rien ne dure, rien n'est sûr. De tout on se lasse, tout passe. La vie n'est qu'un passage, ne soyons pas sages. Tout est éphémère, léger comme l'air. La vie est courte, vivons-la toute. Écrivons-la avant que demain on nous enlève les stylos des mains. Perdu dans le rivage depuis déjà 10 ans, il roulait fougueusement, il a raté le rivage. On n'a pas retrouvé son corps d'irresponsable, mais la mer a ramené son vélo sur le sable. Il était bien trop pourrite pour bien rouler avec. Et il était couvert d'huîtres, c'est bon vin blanc sec. On a ouvert les huîtres, sauf une qui résistait. Si c'était le cycliste, ce dur réincarné. Un cycliste à la mer, les poissons vont gerber, ça donne un goût amer, le PO concentré. Voilà. Je suis un éphémère, l'espace d'un bref instant, apparu sous ton regard. De ces signes que l'on attend. Envolé de mes ailes fragiles, telles les secondes agiles. Cela fait longtemps que tu ne crois plus au hasard. Pourtant je n'ai fait que passer, laissant une trace sensorielle, une empreinte intemporelle, réparant une part de toi cassée. Tu as vu un bon présage dans mon passage. Tu as su que tu saisirais l'insolente beauté fugitive et qu'elle durerait. Tu chéris ma présence furtive. À présent, dans ta mémoire, je suis un souvenir d'espoir. Rencontre de 2 mortels, à la portée éternelle. Et le deuxième s'appelle Osage. C'est à force de patience que de savourer, il a cultivé la science. C'est avec les années qu'il est devenu contemplatif et conservateur du beau. Il est loin le temps où il était ingénu, suivant indolent le vol du corbeau. Il a tant de fois questionné les nus, se demandant quels étaient ses desseins.
Il a poursuivi, conquérant son chemin, le cœur rempli d'espoir pour demain. Dédaignant l'oubli, assassin. Il en a vu des bons moments s'évaporer, mais n'est pas pour autant éploré. Il a gravé avec amour en son sein les beaux instants enfuis. Il les revit à sa guise avec nostalgie. Chasse la peur de l'éphémère lorsqu'elle surgit. Il sait que courte est la course de la vie. Même prompt, personne n'en réchappe. Pour réaliser ses chenues envies, il faut toujours garder le cap. Il laisse partir ce qui lui échappe, garde l'essentiel et l'immortalise. En toute occasion, il relativise le passé en gardien de ses souvenirs. Lorsque la mort viendra le chercher, il aura longtemps marché et s'en ira avec le sourire de ceux pour qui le temps n'est pas un martyr. Mes pensées sont une rivière, file tranquille, rien ne reste. Un texte du nommé Jomo qui s'appelle « Une vie dure toujours le temps d'une rose ». Il y avait, fin des mois d'août de mon enfance, fin de l'été, fin de vacances, fin de mon insouciance, sous les lampadaires qui éclairaient les rues de ma petite ville, il y avait des cônes d'une lumière épaisse et vivante qui tournoyaient. Au sol, des bouts de trottoir couverts d'une légère couche blanche, agités çà et là, de soubresauts à peine perceptibles. Ce tourbillon voltait d'une multitude d'ailes translucides et si fragiles qu'un simple frôlement les déchirait. Elles portaient des petits corps d'insectes diaphanes, s'agitaient désespérément dans le peu de vie qu'il leur restait à vivre. Je m'arrêtais au bord de ce spectacle tragique, mais si beau, de la beauté des drames, plaignait ces petites créatures au sort si peu enviable, les éphémères. Avaient-elles conscience de leur précarité? Savaient-elles que leurs aînés jonchaient le béton? Pour elles, une nuit, voire quelques heures, valait une vie d'homme, de celle que l'on voit s'étirer si loin dans le temps quand on est enfant, et qui se déroule de plus en plus vite, trop vite, quand on vieillit. De celle que la montagne voit parcourir son ombre, la cime perdue dans les siècles passés. De celle que les arbres centenaires comptent par milliers et qui gravent des noms sous des cœurs, blessures cicatrisées au bout de quelques années. De celles que les étoiles nous rapportent, des millions d'années-lumière après leur mort, et nous traversent une fraction de seconde. Aujourd'hui, nos réverbères sont rarement ouverts sur un tel spectacle. Une vie, cher Ronsard, dure toujours le temps d'une rose. Le funambule D'Hélène Cizoni. de Hélène Cizoni. Il avançait sur le fil de la nuit, le pied léger, l'œil hardi. Il avait laissé les doutes et les peurs, les chagrins, les soucis. Il avançait, à chaque pas se tendait, lumineux et fragile, le fil de sa vie. À chaque pas se tendait lumineux et fragile le fil de sa vie. Il avançait et de son corps il tirait un autre fil, rouge rubis. Et tous ces fils tissaient dans son dos des entrelacs de mots où s'étoilaient des visages. Il avançait dans un tourbillon d'images, un grand soleil dévalant vers lui. Jeu de miroir. C'était jour de brocante et parmi les badauds, une jeune femme insouciante, juchée sur un vélo, emportait derrière elle un de ces vieux miroirs, ourlés de fleurs grimpantes, de feuillages ou d'oiseaux. Et sous l'éclat du ciel, la surface de la glace paraissait se diluer dans une brume argentée, où dansaient, suspendus, comme des grains de lumière, les roches et les minerais contenus dans son verre. Et voici qu'au milieu de ce désassemblage s'effritait pareillement la ville et ses passants, et tout cela tournait en reflets éclatants, recréant au passage le paysage des rues, si bien que des figures et des silhouettes bizarres s'imbriquaient au hasard dans des murs décousus. Une jeune femme à vélo déroulait dans son dos toute une humanité peinte à la Picasso, si emmêlée de pierre, si mélangée de chair, qu'elle semblait incarner le visage de la terre.
Alors je vais vous interpréter un texte d'Yvette Aroca-Léré. Entre hier enfui et demain incertain, ici, la myriade de reflets sur la rivière en crue, des soleils qui se noient, fragile éternité dans la folie du monde. En effet. Le texte de France Thalie Albiguès. C'est toi l'éphémère, la belle folle que je serre à mes doigts, à la robe échancrée, à la peau de vent, au parfum écrasé, de passages sauvages, au bras du rêve. Elle s'échappe jolie, femme de joie, voyageuse dorée, de clins d'œil frissons. La danseuse nuée, au-dessus des nuages, la dentelle fontaine, puis tout à coup rieuse, chanteuse de blues, en miettes de soleil. La ritournelle se dandine à la fleur épanouie, de lueurs peureuses, au coin des rues, celle des regards et des murs de lèvres, qui osaient bavarder. Elle a posé dénouer son rire, et l'heure s'est estompée, juste le pas de l'oiseau sur le sable mouillé. Et un deuxième pour France Thalie Albiguès. Histoire silencieuse aux doigts exquis de la joie abandonnée. L'encre de la vie tache les mains en cercle de sang et de bleu saphir. J'ai vu le papillon aux ailes d'or et l'arme de rubis se poser aux pétales de la fleur épanouie. Il butinait le temps, éphémère et beauté. Il se faisait poète, à la rose amante, de mots fragrances pour parfumer sa robe, le délicieux délire. De Robert May. Qu'est-ce que l'éphémère si ce n'est qu'une caresse du temps, un souffle sur l'océan de la vie, une contraction impalpable, une naissance déjà morte qui laisse une marque indélébile sur le parchemin de nos désirs. Tout va, tout vient, tout n'est que sens du début à la fin, de la vie que l'on encense jusqu'à la mort qui survient. Dans l'éphémère du bruit, celui du premier cri de l'enfance, légué comme un trophée à la vie, qui déjà voyage vers l'indépendance, de pas hésitant en embardé d'envie. Tout va, tout vient, comme cela, pour rien, dans l'éphémère des pourquoi pas. Entre ombre et lumière, des ombres chinoises telles fantômes éphémères qui nous dévisagent sans haine ni colère. Puis le souffle du temps comme une respiration saccadée qui déjà s'amenuise lentement, de seconde en heure écoulée sur l'autel des non-renoncements. Anti-rétro new tempo. Le temps n'est pour moi nostalgie tissée de souvenirs édulcorés. Jeunesse perdue, passé mythifié. L'important n'est point ces contretemps de lamentant. C'est ailleurs. Le temps, c'est l'instant. Ce moment fugace et magique. Le temps d'une parole, d'un regard battement de cils. Le temps d'un temps qui fait de la seconde le refuge de l'important. Qui dit éphémère dit temps qui passe. Qui dit temps qui passe dit nostalgie. Voici donc, pour illustrer le sujet, un texte que j'ai écrit après un accident en hélicoptère sur un qui a coûté la vie notamment à Florence Artaud. Pleure, petit enfant quadra, toi qui dans les années 80, avec tes tartines de Nutella, prenais tant de bonheur avec TF1. Pleure, enfant de 40 ans, Isidore et Clémentine ont signé pour tourner un gangbang entre deux lignes de cocaïne. Le petit train rébus ne circule plus qu'un jour sur 4. Ses usagers corrompus roulent maintenant en 4x4. Pleure, enfant de 40 ans, l'île de la tentation a remplacé l'île aux enfants. Pour Casimir, quelle désolation. Monsieur du snob, pseudo-philosophe, soutient le Front National contre le gloubi-boulga halal. Pleure, enfant de 40 ans, le petit lion a fini trophée de chasse dans le salon d'un président, et l'ours Barzi, manteau pour pétasse. Pierre Mitterrand est parti, laissant les bébêtes aux guerres intestines, et la méchante Pencassine a fait des petits. Pleure, enfant de 40 ans, au théâtre ce soir, les costumes sont décadents, et les décors ont été faits au noir. Au petit rapporteur, Prévost était remplacé par Nabila, Pierre Desproges par Zemmour, et Jacques Martin par Hanouna. Pleure, enfant de 40 ans, l'ami public numéro 1 est prisonnier dans un camp, dénoncé par son voisin. Colaro le négrier a vendu les Coco Girls au Qatar. Dorothée et Corbier seront à la rue tôt ou tard.
Pleure, enfant de 40 ans, droit de réponse a vécu. Même à 7 sur 7, c'est navrant, on ne parle que d'histoire de cul. La manif pour tous, Alain chez Yves Mourouzi. Dès l'annonce sans secousse, Jean-Pierre Pernaut a souri. Pleure, petit enfant quadra. Sur les chantiers, l'ouvrier est cher à béton. Sur TF1, les vedettes sont chères et audimat. Chez Bouygues, l'homme n'est que cher à pognon. Y'en a qu'une, c'est la thune. C'est la thune. Éphémère, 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 éphémère. Effet guerre, mortifère guerre, effet crise sanitaire. Éphémère, c'est ni fait, ni faire, ni à faire. Éphémère, faire et défaire. Éphémère, c'est ni fait, ni faire, ni à faire. Effet de serre, c'est ni fait, ni faire, ni à faire. Éphémère, est le cancer, le nucléaire. Éphémère, l'amour, la mort. Éphémère, et la poussière, la serpillière. C'est ni fait, ni faire, ni à faire. Éphémère, effet de classe, effet de genre, effet de race. C'est ni fait, ni faire, ni à faire. Effet nique ta mère, éphémère. Effet perversité va seul construire l'art. Éphémère, c'est ni fait, ni faire, ni à faire. L'effet de guerre, effet pervers, éphémère. Effet de classe, effet délétère, éphémère. Effet de chair autoritaire, éphémère. C'est ni fait, ni faire, ni à faire. Désespère. Effet d'enfer. L'éternité, une chimère. Un je l'espère. Sont des milliards années-lumière dans l'air, se transforme la matière. Effet léger, légère, et accepter de se être léger, légère, et accepter de se désintégrer pour trouver un nouvel univers. Laisser passer les guerres, nucléaires, effet de serre, genre et classe, poussière et serpillière. Laisser passer les affaires pécuniaires et ménagères. Éphémère? Quand ce sera mon heure de l'éphémère, saurai-je me jeter sans rancœur dans l'atmosphère? Quand s'ouvrira mon heure dans l'éphémère, aurai-je le bondissant amour pour me jeter dans la nouvelle ère? Quand surgira mon éphémère, aurai-je l'audace de la danse et de la prière? Saurais-je sous les explosions, les revolvers, sourire à la transformation de la matière? Petit ruisseau s'écoule au pied de l'arbre, sur la rive de la Pinfelle. Ira-t-il au secours de ma chair de gravat? Je nous offre ma prière, peuples en guerre, la prière de mon cœur transpercé par les humains déphasés. Ne nous laissons pas faire, ne nous laissons pas déprimer dans une mortifère attitude. C'est ni fait, ni faire, ni à faire. Nos affaires sont de liberté et de paix. Debout, peuple de démocratie, insufflons notre force au peuple pris par les bouffons déchaînés. Cette affaire, pas à défaire, pas d'éphémère repère d'égalité. Un texte sur l'éphémère de quelqu'un qui s'appelle Carnage. J'aimerais bien que tout ce que tu touches, tout ce que tu caresses soit ma carcasse vide de sens. Droit dans les yeux alors, les mots se liraient sur ta bouche. Et entre deux paresses, ma vie prend naissance. Baigné, là je dors. Voilà, c'est tout court. Un texte de Emile Henke, intitulé L'homme au lys. Il courut ravir l'ombre de son passé, l'éclat de sa jeunesse évanoui peu à peu, le goût du miel premier devenu sirupeux, dans le graal infime du présent trépassé. Il courut voir le temps, l'implacable horloger, vieillard ainsi voûté sous la voûte des cieux, lassé d'être engoncé dans l'univers spacieux, plaçant les aiguilles aussitôt délogées. Par degrés, le présent au passé se confond, l'éclat de l'instant cède sa place au suivant. Alors l'homme à genoux, levant ses yeux fervents, lui demande pourquoi sa jouvence se fond. Pourquoi les amours mortes et pourquoi la vieillesse? Pourquoi ces rides au front? Pourquoi la mort sans cesse? Pourquoi l'enterrement après chaque grossesse? Pourquoi les larmoiements survivent-ils à la liesse? Le temps,
toujours rythmant son sablier fatal, essuie de ses joues creuses une espèce de larme. Je ne suis de destin que l'épée, la pâle arme, c'est elle qui tend la fleur dont j'ôte la pétale. Elle qui me fouette encore quand je veux m'assoupir, de son fouet infini qui régit toute vie, et qu'elle tranche parfois selon sa bonne envie, pour se désennuyer et entre deux soupirs. Et l'homme s'en fut alors au devant de destin, déesse jeune et belle sempiternellement, gouvernant toutes choses, à tous les éléments, et mirant s'avancer le mortel clandestin. La mine fière, le front haut, il lui demande pourquoi donc avoir fait, si c'était pour défaire, à quoi bon exister puisqu'ici c'est l'enfer. Destin sourit à l'homme, d'un sourire narquois. Petit homme, lui dit-elle, qui veut répondre à tout, qui veut donner un sens à ce qui n'en a pas, au temps et à l'espace, à la vie, au trépas, à ce qu'il y a derrière ou au grand Manitou. Je vais te révéler le mystère d'exister. C'est qu'il n'existe pas. On existe à jamais. Tu te crois éphémère comme le lys de mai, mais comme un lys, tu es enfant d'éternité. Et lorsque tu mourras, paisible en ton tombeau, quand la graine d'un lys fleurira de tes mains, c'est une partie de toi qu'orneront les chemins, et que l'on cueillera en disant que c'est beau. Jouis de chaque instant, sans peur du lendemain. Accepte ton trépas comme un nouveau départ, pour un futur fardé par de nouveaux espoirs, que ce soit pour les lys ou pour le genre humain. Et le destin ferma le regard du bonhomme, qui le rouvrit plus tard sur un chemin en lice. Pour la première fois, on comprit les délices, et enterra enfin son bien vain métronome.